Les mots ont un sens et c'est bien pour ça qu'il faut savoir les entretenir, savoir les préserver avant de les dire. Car quand la parole remplace les actes, c'est qu'il y a un déséquilibre. Au-delà de notre personne qu'on trahit, on risque de détruire l'autre. On peut dire ce qu'on veut, on est tous un minimum atteignable par les mots. Et parfois, très souvent même, on finit par s'en vouloir d'y avoir cru. C'est humain. On a tous en nous cette porte qui s'ouvre quand celui qui toque promet de bien la refermer. Quand quelqu'un te dit qu'il t'aime, il te donne les clés pour s'ouvrir à lui. Des clés qu'on a du mal à refuser. Elle engage une parole de sa part qu'on aimerait croire. Une confiance. On a tellement envie qu'il soit véridique qu'au fond de nous, on n'attend même pas d'y avoir la preuve. Et c'est bien à cause de cet espoir qu'on devient fébrile. À celui qui te dit je t'aime sans l'assumer, il faudrait le mettre face à quoi il s'engage. Car parfois il vaudrait mieux aimer sans le dire que d'avoir à répéter ce qu'on ne va pas assumer. Attention, je tiens à le rappeler quand même qu'ici on ne parle pas de celui qui est sincère, de celui qui construit son amour sur des bases solides, celui qui avant de mettre le toit, met les fondements, celui qui joue pas avec ton cœur. Tout est propre quand ce que tu dis est en accord avec ce que tu fais. Tout est propre quand tu ne joues pas uniquement pour tes intérêts. En gros, il faut savoir construire une maison avant d'y vivre. On parle ici de celui qui dépose chez toi cette envie et qui derrière la détruit. C'est comme ouvrir ses bras et dire désormais tu es à moi, pour au final te laisser seul derrière tout ça. Au-delà de l'abandon, il y a la trace que tu laisses. Rien de plus frustrant qu'un être capable d'éveiller un sentiment pour l'ignorer. Rien de plus lâche que d'être de ceux qui éveillent le cœur des autres sans avoir l'intention de l'aimer. Et encore pire, quelqu'un qui t'affaiblit pour mieux t'attaquer. On devrait s'interdire de croire uniquement aux mots, car en sortant de la bouche de l'égoïste, ils viennent à toi, mais ils n'ont d'utilité que pour lui. On est dans un monde où malheureusement il faut préserver son cœur à l'illusion. Parfois même préserver son cœur, même face au bon. Car on y est tous confrontés chaque jour. Celui qui l'ignore, c'est celui qui tombera. Un monde où l'amour lui-même devient une publicité mensongère. L'illusion des belles paroles de ceux qui savent les utiliser, alors qu'ils en sont parfois de grands destructeurs. Celui qui parle et qui te promet toujours plus, c'est celui qui aime réagir le moins. Celui qui prend l'habitude d'additionner les trahisons. Et vous savez, le plus triste dans tout ça, c'est que parfois on rejette celui qui cherche à prouver, sans parler, pour accepter celui qui n'a fait que de parler, sans jamais prouver. On a une facilité à croire à la parole avant de croire aux actes. Et c'est parfois même après de longues années qu'on est toujours dans le même espoir, celui de demain, celui où les actes seront un jour en accord avec les paroles. Au final, on fait ressentir une haine à celui qui est sincère, car on aime souvent celui qui manipule. On a toujours envie de croire aux paroles qui vont dans notre sens, celles qui nous caressent. On pense souvent être compris du menteur jusqu'à ce que les masques tombent. Et on se retrouve face à un visage qu'on n'a jamais vu, qu'on n'a jamais connu, mais qu'on risque de se rappeler. Ça finit souvent par le même sentiment, l'injustice, le regret, mais on se dit tous dans la tête à un moment donné, tu m'as donné de l'espoir et tu m'as fait croire à des choses auxquelles je n'avais rien demandé. À la fin, on se dit toujours qu'on devrait regarder sans les yeux, on devrait croire sans voir, et les mots qui nous plaisent devraient être ceux qu'on redoute le plus. Au fond, on devrait tous avoir un bouclier face aux paroles, face à ceux qui ne méritent pas encore de nous le retirer. Si je vous parle de ça, ce n'est pas pour douter de celui qui fait bien, c'est pour éviter d'être aveugle devant celui qui fait mal. Prenez tous soin de vous et la paix sur vous.